Bídiyo wá haçi nodibá. Guñça sailé kissú hotá buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Kemp TV ttún onorár bái Muhammod Jahangir. Aijja házir óigiyí onorár loi kissú bídiyo ókkol loiyóre. Bídiyo wá haçi nodibá. Guñça sailé kissú hotá buzí faribá. Aijja honó bídiyo nái. Aijja sirif onoráre kissú hotá hoiyúm. Zeúne añár bídiyo saá, taráre dilottú bicí cúkuriya. Añár bídiyo saiyóre, añár channel subscribe goríyore, añáre edde support goijjé de yíanolla bóli házar házar onoráre bicí cúkuriya, bicí cúkuriya báiyain. Cúkuriya toó ezzon ezzon gorí adai goillé toó boóut, boóut thaim lagibó. Toi onorá bekkúne añáre support goijjó de yíanolla bóli bicí cúkuriya. Samottú aró support goríba bóli aññí acá gorír. Onorár ador, onorá zudi añáre ador nogoillé, muhábbot nogoillé, aññí aijja eddúr ói nofaittám. Aijja eddúr ói faronor haron ki? Onorá muhábbot goijjó de, onorá support goijjó de, yá hotálla aññí age aái faijjí de, hotálla support gorí faijjí de báiyain. Toi aññí yián hoitó saiyúm, kempor mazé dóro edinna zibá niki gór fúijje, kiyár al, kiyár biyal. Kiyá ín lage óiye, boóut zone fusár goríbo. Kiyár al, kiyár biyal en hoitó. Zetará kempot asé hás gorí, kempor maincé uddá hás gorí hoi nofaré honnúa hal, honnúa biyal. Ar bidecór gúne keéngorí hoi faribó kissú hal edde kissú biyal? Belkúl hoi nofaribó. Aññí yíanor babote kissú hotá hoi. Kiyá furiyóre dóngco óigiyoi, kiyá nofuri dóngco óigiyoi. Kiyólla hoi faro ná? Fúijje de ítara toó kiyólla furi giyói. Furibó falla bóli hoó, telo sánigan loi félaiyé, tóile ar dha toó mane berákka niyalai félaiyé, samanagin lutfat óigiyoi. Zok, tóile furar hotá hoi. Furar mazé, ze cómor mazé oin dóijje manúic saman ókkol niyala. Baáirottú kessú maincé zaiyóre, híkkato, híkkato aññí añára dadi bóli hoói, mani endilla soluwar, biddut, bethari, hol, micín, folana dosana, boóut kessú samana, ki goré ítara? Loi zagói. Loi giyé de hoçé, hoóde aññí rakír goi, eén hoiyóre mani aññí háñça edde, eén hoiyóre ekkor gór loi zagói. Furi zedún no zagói, hédun sur gorí loi giyói. Yakkán. Ín deikké de éilla hotá hoiddé aññí onoráre, bastofe ziyán aññí sugé deikkí, yíanor hotá hoiddé. Cáyed aññí bídiyo goittám faittám, aññí bídiyo yían nógorí, onoráre aññí daháitou mone hoólla bóliyóre onoráre mone nóhoó de hétolla aññí bídiyo nógorí di. Yakkán. Hár furito giyói nifé félaiyé, tokbirot zeddúr asé eddúr tokbiror fáisala. Allar honó ki nam bóli hoóde, oçár sára uggúa dúl fúinjonti nuure. Tóile maincé furi giyói, sái giyói, sáita kuñsaiyóre foriskar gorí, ziín besi kini farer, eskara firi, thoin báñga, éilla felastik melastik, 10 thiañ, 20 thiañ, tar hoddín ín toó besa kina gorí félaiyé. Tuai feñça besi félaiyé. Te kessú manúic ítar góror tolar mazé ar talfal ekkán di, ar noóile ekkán hombol di, noóile ekkán uottú longi di, ekkán nisottú kessú bisái boi táikko. Kiyá honó kessú zudi injottú honó kessú aiyé, tóile tará kessú fa fán, tarár gór duar bañdí fara fán, honókkán tarár háiddo máiddo dilé, keéngorí bar zaga toó nái, yían toó oboicco táa forer. Te yían mazé tákonor fore, eçé hodún maiyafuain, dóro fua kulor loi, fua sára, mani abiyáta, biyáta, burá, hoiccá, gura fuain, mani bekkún ebares. Ín uggúa mani bandujja mela mazé zen manúic zaiyóre ebbar ikká za, ar ebbar ikká zar, mani e surotor uore. Kiyamotor moidanor harhána óigiyoi dhairek. Uitará furar ocántiye tará ar mikká giya gorí no farer, hoikká zaibo no hoikká zaibo, dec kol no farer, eçé hodún zaiyóre ki gorér? Sáito zadde. Ki goittó zadde? Sáito zadde, fura sáito zadde, fura sáiballa giyé de. Óine? Toi dóro, añárar femilir mazé, añárar, hás gorí aññí ziyót así yíantu, añára gom 10 zon no zai falla añár héyale. Tar mani añárar ikkáttu honó maiyafuain taifuain honó eddúr zaiballa giya no, egana uccí furi giyé de maiyafuain de boi aijjó sáito no za. Kiyá hoóde ehón eçé zai no faijjúm, mani hotodin fore tará gór duar zudi bañdé, taráre sáiballa Allah basai gorí zaiyum, noóile taráre añárar góror mazé aní. Yían óilde hotá. Toi ehón hálot einlla eriya, ar ki hoiyúm báiyain, ar bekkúne añár hotá hoiyí de yíanor mazé zudi ze honó maincóttu zudi dilor mazé zudi ocánti lage de óile, aññí onottú yían maf sai. Aññí honóikkáre gail diyí de noó, honóikkáre aijja tulí dóriyoré hotá hoiyí de noó. Just aññí deikkí ar hálot yían ekkána gorí aññí onoráre share goijjí de. Zudi video uwá zudi gom lage, uggúa share mari diba, Ar channel mazé zodi noiya ói táko, uggúa subscribe gorí diba. Aijjar video de eddúr. KM TV fúnoiya, sóiya ókkolóre dilottú bicí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Just ar next video mazé dahá óibo, Allaye zodi óiye te forane basai rakíle. Cúkuriya.